Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai ngini tang meh enggau orang bukai. Lemai tu ini ke merindang bala kita semua enggau tampun jerita diasuh antu ba tusun ke penudi au. Basih sekeda bala sida ke duduk semak ba mua pintu dia. Kena tempias ai ujan. Oh nya mih basih kami tu. Tama ke bilik sida niang kitai berandau din, ko Tuai Rumah Bidam. Angkat maging bala sida ke duduk ba ruai dia lalu tama ke bilik sida lanja. Nasit amat bilik sida lanja besai buka. Lantang endur bala mayuh betugung. Bala sida ke indu lalu beselimban angkat manduk utai ke dempa lalu ngelumai ai kupi. Ni utai ke bisi dia meh panduk bala sida ke indu. Ibu belanja lalu ke bilik sepiak ngambi utai ke dempa. Pia mega orang bukai lalu ke bilik diri empu sama ngauk berau ni ke bisi gi. Lalu mai lauk meh bala sida ke indu. Sida ke indu ke bukai pen lalu bebela ke pemakai ba bilik dapur sida belanja dia. Bala sida ke lelaki berandau nanya ke penemu pangan diri maning ni ka diambi sida pegila. Nyadi ba rumah panjai sida lanja dia nadai maning ko jerita enti ka beguna ke maning. Ngambi maning ari ulu tauka ari ili rumah panjai sida lanja nya laban enda jauh ari rumah panjai sida lanja mayuh rumah panjai bukai bisi maning. Udah bala terenih maging duduk ba bilik besai sida lanja dia. Tuai rumah lalu nampung randau sida tadi utai ke dipanduk bala sida ke indu. Udah ga mansau ai kupi, udah ga dilumai sapa ke ka makai. Makai meh nya dia. Iya ke enggai ngirup ai kupi, ngirup ai tuak ukai nya nemu nadai. Ai tuak orang kelia uchu sigi nya ai bisa orang kelia. Enggau ini kita tu. Enda nemu pungkang mai tuak dia uchu. Kitai Iban. Enda tau pungkang ai tuak uchu. Enggai ke bala petara datai nemuai ka nulung mandung kitai. Enti kitai nadai ai tuak direnih ke bala sida petara enggai ke kitai disumbah sida iya. Pia ku indai ini ngajar kami suba uchu. Amat meh ini tu chau jaku orang tuai sigi bisa laban utai baka tu kala nyadi enda jauh ari menua ini suba deh. Pulai baru ngagai jerita kitai tadai au limpah enda lama. Enda milih bisi pengawa tauka nadai. Ba bilik sepintu-sepintu sigi. Bisi setajau ai tuak dalam bilik. Baka nya orang kelia uchu. Iya ke lelak lalu ngalik kediri ba teluk dinding dia laban lelak enggau ke kampung siang hari tadi enggau ngambi bangkai niang. Tang enda ga mujur. Iya ke puh gi dia meh duduk betunga ngirup ai tuak bisi nya ngirup ai kupi. Enda berasai sida ke berandau ari pen teberingkas siang bala manuk nyau besaut-saut engkukuk nanda ke hari udah kerebak tawas. Sida ke indu alu angkat berapi ngelumai ai kupi sereta alu nanak lauk ke dipanduk sida demalam. Udah sida serumah tembu ngintu diri pagi nya. Tuai rumah bidam alu bejaku. Ba tengah ruai dia. Meri tabi basa ngagai bala kitai serumah. Tadi aku udah berandau enggau Akih Ukit tauka Aya Lanja, Aki Jelenggai enggau bala sida Aki Puyu. Beketu iya. Igat Gelunsing. Di mai bala sida Dum Lugong ngambi maning kili kia. Igat Tawi di mai bala sida Jawi ngupa ujung bilik kitai kia. Kita Igat Sawing tinggal ba rumah ditu munuh jani enggau manuk. Ba ujung bilik sida indai Runai lalu nulung bala sida ke indu bebela ke lauk. Nyadi kami ka nurun ngeban sentubung niang kitai bela nganti penatai bala sida Dum Gelunsing ngambi maning. Nganti maning datai nama utai ku maning legi. Nya baru kitai nemu. Ulih ambi ke enda bangkai niang nya. Tang mupuk kitai diatu ngereja pengawa ke udah dibagi aku tadi. Dipandik kini jerita kitai. Datai bala sida ke ngambi maning. Sida bukai ke ngeban sentubung niang lama udah datai ba rumah. Bala sida ke tinggal ba rumah pen udah tembu bebela bepanduk ke lauk lemai nya. Udah tembu ngintu diri, bala mayuh bela duduk jenuh ba bilik besai sida lanja. Manang pen lalu berengkah belian. Lama ku jerita manang luput ngabas semengat sida lanja menyanak. Udah ke diabas manang, manang lalu nepu semengat sida lanja menyanak dulu ba ubun aji sida menyanak. Udah manang ngadu ke pelap tubuh sida lanja menyanak, nya baru manang bejaku. Uhh. Kasih amat. Tudah niang. Ulih bala antu ngasu semengat iya. Mayuh bala antu gerasi nya ngasu. Peda aku uchu. Ba baruh munggu enda jauh ari umai sida niang tu. Nasit sida uchu menyanak enda ulih bala antu. Enda dipeda bala sida antu semengat sida uchu menyanak tu. Bau bisi disium bala antu tang nadai dipeda sida. Nyepi mata sida bepedi nya bala antu kesepau ngerarika diri. Enti kita menyanak enda pulai malam tu. Agi kiya bala antu gerasi nya uchu ka napat ke kita menyanak, ko aki manang landik. Nadai keretik bala sida ke kedunga mending ke aki manang landik nya nyebut. Nyau berasai geli bala sida. Nya meh diayu ke mimpi aku malam nya kai. Nya meh nya uchu. Nyadi pegila baka tu aku enggau kita ngambi bangkai niang. Benung manang bejaku ninga munyi burung malam. Uduk antu. Burung malam ko ini tu chau. Uduk antu chau. Baka buntek tubuh iya. Nyau ka baka cengkerik ke kuning oren bisi chelum mimit ba kaki enti enda salah ingat ini. Tang tubuh. Burung malam besai ari cengkerik. Ngeli iya chelum. Mesai buntak dut nya bisi iya uchau. Orang ke tuai nemu burung malam ku ini tu nyarih munyi nyawa iya. Enti burung malam tu munyi malam hari kitai bisi meda enti kitai udah munuh burung malam nya meseti ka tinggang kitai enggau papung. Alung iya uchau. Enggai ke tuan iya ngiga. Ooh parai udok ku, parai tinggang punggu pia ko antu gerasi uchau ko orang ke tuai ngajau kami suba. Enti bala kita ke tuai agi nemu utai ke burung malam ku ini tu nadai salah kita komen uchu ini ngingat ke nama utai ke udah ditusi orang tuai suba ba iya munyi ko jaku ingat ingat lalat ini suba enti meda orang lelaki ketawa ngeli iya chelum laban udu nginsap uchu lalu munyi tu ini enggau madik ini ke biak ke jadi enggau laut. Gamal nyigat nya ngeli baka burung malam lalu ketawa kami duai madai ku deh ucau. Nya kita nang dong nginsap ucau ini ngajau kita ngai ke ngeli chelum baka ngeli burung malam. Pulai ngagai cerita kitai tadi. Bala sida ke bujang iya ke benung duduk ba ruai. Meda mata antu gerasi ba seberai rumah panjai sida nya. Ingat kita uchu ngelanja bisi ngerabun ke bisa enggau ibu iya bilik sepiak nya. Nama agi deh alu berunsut enggau engkerabun nya semua sida ke bisi dia. Engkerabun ibu lanja nya enggau aki maning sida lanja empu nya suba. Ari aki lanja nya aki maning landik nya bebangun nyadi maning. Uchu uji bala kita ke indu. Nyediaka utai ke ka dikena aku magal rumah panjai kita tu. Nama agi deh alu beselimban meh bala sida ke indu nyediaka rengka piring laban orang kelia sigi begunaka utai kena miring baka nya sigi enda nemu pungkang nya ba bilik siti-siti. Rengka piring ke ka dikena sigi bisi iya ke udah digaga baka sedupat, rendai, tumpi, teluk manuk enggau bera pulut lalu dipanduk udah semua utai tembu. Sida agi manah landik pen lalu berengkah ngaduka rengka piring. Nadai lama aku jerita. Bala sida iya nyediaka semua nya. Nyadi sida ke lelaki ngaga empat iku agum diasuh aki manah landik nya gaga bala sida. Besaup meh sida ngaga agum nya. Siku indu, siku lelaki, dua iku ba punggang setak ili, dua iku ba punggang setak ulu. Agum ku ini tu kayu tebelian tauka kayu ke kering. Digaga sida ke tuai baka orang agum nya kena nyaga rumah panjai ngambi antu ke jai enda berani ngachau tauka niki ke rumah panjai kitai. Laban bisi agum nyaga ngemata ke rumah panjai. Ko orang ke tuai madah ke ini Uchong. Ba rumah panjai ini agi bisi agum Uchong. Tiap taun maya hari gawai dipiring ke orang ke tuai. Kira ke antu meh agum nya, antu ke manah digaga manang, asuh manang nyaga rumah suba. Enda agi ini ingat taun berapa tinggang buah nyu langkau agum ba rumah panjai ini malam nya ku dek chau ti ambi sida ke tuai-tuai mimpi. Nemu muchau Agum nya uchu. Madah kediri. Pedis pala. Langkau iya jai. Tinggang buah nyu. Tumu pagi hari siti. Nama agi deh alu dipiring ke bala sida indai ini suba agi ingat ini. Pechaya tau ke enda nya tepulai ngagai kita uchu tang ari utai ke diingat ke ini laban rumah kami suba kala ditiki darah. Ba atas perabung tengan rumah panjai antu gerasi enggau uduk dipeda orang ke bebela ba tengah laman laban maya nya suba bisi orang indu parai. Ila ini nusi ke kita jerita nya uchu ngan nyadi. Di tusi kini ba jerita tu. Au pulai ngagai jerita kitai tadi. Ba menua kita bisi agum ucha. Baka ni kita nyebut iya sebaka enggau ba menua kami kini. Pulai ngagai jerita kitai tadi au badu ngena agum agi kitai. Anak guai ucau. Aku magau rumah panjai kita tu dulu. Aram ucau. Kita ke rumpas-rumpas gi enggau aku pia ko aki manang landik mai bala sida ke bujang ngambi enggau iya nurun ke tanah. Udah berunsut enggau engkerabun bala sida ke enggau aki manang pen lalu nurun ke tanah. Bala sida lanja serumah dia meh duduk jenuh enda engkeretik. Dinga munyi ko jerita. Duku dua iti ke dibai aki manang nya. Pangki-pangki ke aki manang landik nya ngelingi tauka meling rumah panjai sida lanja nya. Ba sida uduk enda nemu agi begau nyalak bala sida ke ba tanah dia. Udah aki manang landik tembu magau rumah panjai sida lanja, aki manang landik pen alu nuduk ke diri. Uchu, ko aki manang landik bejaku. Malam tu. Kitai udah ngibun rumah panjai kita tu ucha. Enda tau pansut ari rumah panjai tu kita. Anang sesekali ke tanah bala kita ucha. Malam tu aja malam bukai tau enggai ke pagau aku nya terumpang. Bala antu gerasi peda aku nyau bekedayau ba seberai rumah panjai kita tu ucha. Enggai ke kita ulih bala antu gerasi. Enggai ke ulih sida ngasu. Ditu meh kitai tinduk ba bilik sida uchu ditu. Pagila, tumu pagi pagila kitai nurun ngambi bangkai niang. Lalu anjung kitai ke pendam bangkai niang nya uchu. Sekeda tinggal ba rumah panjai kita ngadu kutai kena nanggam ulit. Ko aki manah landik madahka bala sida ke bisi dia. Tu Uchau. Ingatka pemali tu Uchau. Enti kita ba tanah enda tau nikauka utai ke rumah, enda tau ngirit utai ba ruai. Anang sesekali kita nunu sengkalan ke enda dikena kita agi. Nya pemali iya uchu. Enti kita ngereja ke penti pemali nya, enda ulih ibun kita agi rumah panjai kita tu ila, pia ko tangkan aki manang landik nya. Udah pengawa tembu diadu ke manang, bisi sekeda bala sida lalu ngalika diri dia bisi sekeda nya agi. Berandau. Nya kenu ko jerita tumu pagi hari siti udah ke mela diri sida pen lalu mupuk mai sentubung enggau baya niang. Lanja anak enggau enda diasuh bala sida ke tuai-tuai. Mali ko aya lanja anang pansut dendun sepengelama. Tiga hari enda tau meda langit. Mali tulah busung. Laki dei ke parai nya ko aya lanja apai ko tudah lanja nama deh dipandik ke kitai jerita tu. Datai bala sida ba kampung din. Peda bala sida agi bisi dia bangkai tudah niang. Tang nyau bau peda ke kuau ulat pansut ari lubang nyawa pending idung niang. Bangkai niang pan lalu ditepu sida dalam sentubung. Sida pan lalu mupuk bejalai nuju ngagai pendam ba tebing ai sungai enda jauh ari sida ke ninggalka perau. Datai ba pendam. Bangkai niang lalu ditumbak ke sida. Kurus semengat ko jerita nadai utai ngachau ngerau ngeregau bala sida iya ke nganjung niang ke pendam. Datai ba rumah panjai ulit niang lalu ditanggam. Dua minggu udah nya ulit niang lalu diketas. Nadai utai ngachau sida serumah. Kuru semengat ko jerita. Jerita kitai pen sangkai abis jerita kitai ucau nya. Baka nya meh pengujung jerita sida Lanja Menyanek. Ini ngarap ke bala kita semua teperinding ninga jerita ke ditusi kini kena ini merinding bala kita semua baka ke lemai tu au. Ka mupuk dulu ini chau nganti ini nusi ke bala kita jerita baru au. Bye bye chau.